Йӗпе юр тата пӑрлӑ ҫумӑр Атлантика циклонӗ илсе килнӗ ӑшӑ ҫанталӑк паян ирпе ҫула тухнисене самай кансӗрленӗ. Йывӑрлӑхсене сирес тесен мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче иртнӗ васкавлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта пӑрлӑ ҫумӑр троллейбус пралукӗсене сиен кӳнӗрен ирхине ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркеленӗ. Хӑш-пӗр ҫулсем ҫинче транспорта шывра ишме тивнӗ. Ҫӗмӗрле хулинчен тӗп хулана ирхи автобус килеймен. Элӗк тата Етӗрне районӗнчи ҫулсене тасатса ӗлкӗрейменрен транспорт капланса ларнӑ. Юлашки тӑватӑ кунта 15 авари пулнӑ. Ҫанталӑк улшӑнӑвӗсем пысӑк инкек ан кӳрччӗр тесен хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламалла, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавна май районти пуҫлӑхсене муниципалитетри ҫулсене тасатнине, электротытӑм ӗҫленине тимлӗ пӑхса тӑма хушрӗ вӑл. Унсӑр пуҫне ҫуртсенчен усӑнакан пӑр куписене вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Михаил Резников кун тӑршшӗпе пур техникӑна ӗҫе кӑлармалли пирки пӗлтерчӗ. Ҫулсем пӑрланса лариччен вӗсене тасатса ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.